Iria jakiro kogora gosene yanga. Erinde ona gateba. Gaki enge yekino chinga nei sai lebe se kyo gateba. Ahota 500 holi nchele kwa 300 yaya. Ereno yakwangire ndo Katika. Muri Katika inwa batanga ni ngoli. Rene mentor sirini. Abatendi atatu tugwate. Oliyo bwanga gakire neri bakaba ko erane na bwa batanga ni. Tigango ni asara gochiworo mwani buya. Oba gosomoa. Ako yana gochimoino. Oya tanga ana mugaterani. Yangi yara piwa tere kene. Telikuru esechi. Iwana mugaterania. Ayeno gochala iga. Diga kera eto ya yoke. Garangani 20 Mungu 14 ngolio onsomero. Nyeine taya tongia bwe chiro. Aso tebange ayena mugaterani. Ana mokera. Garangani 20 Mungu 14. Ebirengero byogolito nebyo bonge no tega tabai omogolie gento igago teba ani do aginje kana yo mokugo kana kana ano je ngisaini akera keirire netokia na mugaterani banga bari mukugo chambe igo yani ngombe yero haki yene jeto so kiarabu tuwa mugaterani iwa anye yeko na so kiarabu mogoja ko wale ndio niko so kiaramu haleluya kiara ngwakere marakabere baike imwanyora eruwe basio kiamuamu libage yene ya so kiarabu oko olio monte gento digamo kebekeranse yani na boroje ngaki arapina mugaterani lakini kuo mapa ira ngana yakora wakale biashara mkwaga netio ni buya wajangala igo ara kwagenda gwetoki uchi moino asibana naye muno na kuchangarara aye kuchangarara ruori oikoa kane malipo ni wapi iga bono asijira kajitigarete mkorentande abaiboli marakane Okiagara mangana ya banta banane tuegire anju wigire chance. Wana nkorentanda abayiboli marakane ko bonondara leta abayiboli aba. Montonde kwensio ko golio monto oremo. Dai mangana abamoi wana. Dai noje gogoche pini. Dako golio monto akebi yoli. Oko maina manko adae moro. Oi kabosongo lie besa video kora. Oi choko bali moro ngai kuegwete na bwato moiri moro. Dana ure betema no yene karara kwe wetinda kungoko letiki. Isaya isani vungo 8. Oko orobolemo oratigaria sembe ro manyana go jakobe kwenya taribo akarara kuna yoko banyamuna go tinde kugoseira ngoko egwo weke. Oli ogosoma. Obobe no bwabo abo bakwementere nyomba se nyomba na indebe mentera obole maso obole mu yani umolio ikyasete nale bajama kwana nana matabira ana ingoko sukalinde nana nale bwanja nana jo matabi ingoko sukalinde nana elinko nyuerare ali kenda akokorera oiga bakora asonsi elinde ngabara uboko bamenya asense ye ngali ne tamenya buroti ye ngoko waire kibesa ekera bonara akwe you will be responsible. Na abanyakinyo bagatebana ekera ari komogori tama etinga ngoja gokware eyama etari ngoja gotinde kwa omaete enchiri ya maru yarandigwe omana ngokorari ngane limo asaba ndo bali bakwenga nonyene kerense gotebigwete yene basikali abaongo chabale karati babakorera ligwai kamatene na ngocha bali nyasago toma banya garomo chie arege ndo mugasoigoro na maiso nakia kwa araba kuki ame hungo 5 ewe tanga ngochinde ko korali ngana elima sense nonyene kerense ko litabugwe tegene elini na umu
Isate mungu kumina kianda. Yate abangoko weniwa. Tikoli asiri yote yao. Wako kwa wero konene. Abana igwa ya konyorire. Ni wabaya hake chinkobi. Igwa. Okwangoko okole mara kabere. Abanda na wewe karanzete kanisa. Asibete karabibuya. Akona gotera. Kora mwate oko ensete komera kene. Lakini asaba kungu waliwa kwenga. Nare metungi etate ya yenero. Lakini yama yadama kara mwatu okoroko ensete okoroko. Mwoko vere gento. Abwanya no tanja. Anya toko iguri nganeri. Ingana yamanene tiriana koira na koloko gosa. Mama yangu yakwana on a serious note. Mkoro rore yakona. Azime kanisa metungi atatone yao. Wano kona akamasigo kalinga chiete. Akamasigo kalinga chiete. Wano kona nina kona korua ayana akamasigo rende kosenga chiete. Aye kara renda akamasigo. Amo ali ankora karo musiga sole. Karanzete ocho kanyoti na bale lakini noore pili okoruga magoroba otomo mojo koro akorendere ngakase bibilia batama kasiba bisinini eyao ni kwa ligete buko kayirika ngo montazi bisinini some bukubuya chakere bukwese chakere te uchinse tago bikie ke ngo tama bio okorika korugere kya minute nase akore te uchi orana ko korale ringane kenyoreke. No nyene kera bando baba tebu ano maneno kora abarogi banga chua se batararoga nanga komo weke nyoreke mo marogi erinde kore practico korantanda Bible bane 4 types of parents ndobwate abayiboli bakoro kuma authoritarian parent, permissive parent, an involved parent, authoritative parent. Abayibuli abamarakane nko baheresande bunabare. Omayibuli okoroku authoritarian parent. Ere marikuna kokwana no mwana moherese maninki kiagera magosa yaba. Diribu no mwana chakire ko heresa omoko irikuru omotu. Atara heresa tena yaya egentete bana bana gekora ekiagera tata ichontoma atara heresa ki oakiru. Akara buto irugu bere bitato bueba. Orwota banga tarikende kiagera nakora. Abayibuli bare type Unarangiri omwana iga a discipline straight. Nama ibere. Abayibuli bare type barabu bariko nakogamba nabana. Kelia kwana gendo ende gakoru full stop. Gendo ende gakoru full stop. Yani mangana aliabo erania. Na abana maki tato yanya rekana ero akintware ngeto chimugondo. Tato yanya rekana ero agopiendo ende kiaba. Mama yanya rekana ero agatwari chichabati. Yasare bimbio. Akona ene chichabati oroche. Toba liga sukuru ko igorwere. Yani akare sukuru ko igorwere. Ana bari ko chichabati. Ana ko igorwinki. Yari ende kali ende chichabati. Yari ko kyo mwalimu okwana. Iwanga bantaba oyo okoroku authoritarian. Bari kuna kogamba kende na bana baye. Aiso umwenge tabu atibo sani na bana baye. Nonyamo nginura okoroku korera. Abane bare batabu atibo sani na bakaba murababo. Ane ingwa bangira bamura bari chikorobi. Angate bakaba murabaye, aganja bakaba murabo makungu ndore moino. Kana kwebisangyo. Kana buchikonda. Bomo nginone bwera saba kwage nchagu. Kwamo bwera munarengo mobe munaketarengo manyere. Orongumi ngaye turako ngati buya. Awajite koroma nazo sanda aronga sokire chinyama baba. Mkuarenge. Mibano bago ichanginako chikokwena kende kana obe. Oira ngara. Otoretire bunoretire. Toko osambuli agaba ko 10. Mongina nchote bakaba muraba bande. Akanga abaye.
Bageta ko ire sawari. Arenya bigori. Obali onde no yokorokuma permissive parent. Permissive parent oyo no yo mwana. Wana bane sukuru ya bungiru. Omwana omwise ko eta asegete. Asegete bantu igwana ni. Wano wate tinyakate. Kabara muntu jito igwane wiki egocha. Gira bara muntu igwana ine ono ikasegete. Ono mwana yote asegete kuru sukuru ya asegete ichuma. No nyanji matatu tana oikanga sukuru tera asiekwa. Erindo gocha karakare gocha. Omogako kobona njene igwetenga esuku isironga kare asiegete ngakia ekwa. Ayo mogaka. Bari basiegete ngoro mutiri, wana yago mutu. Principal yare ko sieki sukuru ebirasi bikabike. Omwana kikwaroje, ngoto no mwana oli boyo ndorora. Ya. Mwaka ngoto oli bari, oli abatanga na kusieka rene baje nani kuja kuigora bari. Yani okane ero kosomo. Omwana no mero korunka buya, yayiru Jumatatu, oja goike sukuru Alhamisi. Iko gotomu ngaya, ndutu igore Jumatatu, bano geno eto moiburi atetebi Alhamisi kayokorwa. Makungu no aro ngana kebe. Oenda ina bake sukuru. Eno mwalimu wako mwalimu aminto, gorutu igorete. Wano tana oja, ayakare ngiari. Ayo mwalimu. Roje na Kenya ne yamatore, ebesa bakiakorete. Ina taba tabiri roje na muntomo, mongena na muntomo kayomo akaji. Mwako kalimose, aino kana somia ba onore negesi, ukaona nene bahati. Yani ujaka kochorio mwaka abusi wo mwalimu. Yani ngere aigu wana arambia kwa wakara. Aye. Erina wana era sokora. Atukare ata toyaroka. Bagira ko tukare ine kerekoroka. Engi kiawa. Yabeire bobe, ese yabeire bobe. Yabeire bobe, ese yabeire bobe. Watara kumana okoiwa. Yaba bobe. Mwana otokire. Anda tara toka mongena ala dengo mwaka. Lokirete. Mwana sejiweza jayere sironga. Ngakio mongena jiweza jai. Mbora jenyi kwenda kana kadenga. Mwaigwe tari jikina matore. Agena matore ntorami. Mongena naende kwa ngobu yake. Mwana mwaka jendoche. Mwari kuonja ngenda kucharie kliniki. Aya wanangaki. Aya te akaba. Koso mongena mwomio motu. Kabwe kliniki. Wana rosi ngenda gocha. Manane. Arabi baitiro manane. Iba rosa machu kankanya. No manana baroki baito mwana. Moito mwana. Permissive parent. Yani aro sakiri bagarire tayari. Abana bari bagotoka baroyo family. Araka murabuweka. Ekorobi enkondi. Bapi maine. Lakini yako kairera. Omoraka kabwate mango bakari. Yati omoraka ngomoraka inyora. Atazara ko some kitabu kiaruka 15 yuri mungo 32. Atanga inyora mo karoti. Yara. Romo ngara tayo moraka mainyora. Mukwaro ramuna yoka njarangia. Mukwaro ramuna banderia. Wakugoda badio mwana nyora baragese na nyara to mwana oyo nyokotera kumaka na basoroi. Ona mwana otai go kunwa ekiagera na gera to katera kwa pesa kukasira. Oba wako jobwa to kanga ya bana lyarianye kare kabiro ina agotigeire ogotigera. Erinde riyo mwana wako nyagokina omanyango omonto bwengenjo mama yatate rembosa. Mwana oyo momora nabare chikoni iga nabakuruga aga chikoni cyaba bayirira isobo kimako cyari abayiseke bamwirira go cyari. Erinde era no ara ekya nande nere bwe kole. Oyo jikara tarweri batinga igwe so mwana warenge atanga akina abasoroi nje yana ta go koraigo igana abasorora ko muranje ani mwana moja ko barogi ekya gara mwana na amenye ke yoro incha iri
na ya kiti maende kama ukwana igo okwana igo singotaboki ekiandike matukabera tato esimi yako haro irisikira ngayore mwana kyo makande sukuru woro owe minyoka no gocha ingi diga maswali minyoka gocha ogo chigocha onyoronde njiro modena mongina genda ngora egena ngora ingi baba kwe uchaba atena kamroka harika ondo che kasibire kabekire chipingo ibonongo zoera gaki akabayo muri akaburu gaki okira Rio moa era story itabuati ekiagera na chiete como kuna o kama tebinga goetera so mwana watera gwependeza ngogore tiki agotigera ona yo mogambi mitonda bana gamba araga bono gamba wasi ni kogambo ochiko imo kerego ta no mongena na toto nyuga wano kirara bateba ekaremera mani 22 ebugo sitega tangoro karario mwana bwati enchirago kina karo moke gakobo mogotutari kueba na bemino ti oma gakobo mogotuta kueba anya toliko mwara karario moke ngokwara karariare kabeiro manene ago ikaransie abatayimune yakoba ora kelwana ngo chiyo sukuru bana nego batagasa mambinga mwana onde kwesi akanyoru ngambali ko chikona ko chali ona ko batagasa chi station chionsi mambi ende o chiyo sukuru baba tebinga bano mongino je ko takita mangana ari raisi eri 100 eri manyene chiri 10 na chali ya ndege utoka eno mama tanga tika sukuru eyo omongina na tika sukuru malipo ni lazima wana orengera ngongo bahaka na tika sukuru ngongo bahaka na genderere na ende ika genderere tebuna kuwa mutunze te nonda gatuzo yo ebo ala janga ngwa kanuchire lakini ito obotiga bosa weka tokorege merciful parent ako sabero mwana ribaga ojigo kunuga kunga kia karomo kuno mwana oyo ya akyo ga kiti igongo sinyo kwa na bana koigwa na batabiri mo kungo mo maini akarodi yo mosaja ko disikuli ni omwana iridiaga sete ko mwaka nayo batanga inda goja na inda mwaka iridiaga batanga inda goja kwa mokuno makono erindo manyabu ngo maki na sabirwa mabera no mosaja nayo go kunwa makono tago kunwa makono na ne kwa indo kagane no munyamo go ita akamo kunwa makono amina tingo biaro lirene bana okwera lakini nane ngona kosara inda nje mwaka ndare tariko mwaka nde mosaja igana nje na ya ire na mwanga tiganye bajanga nko mwaka nde indora goseni makonye in direct yoda ko tena kwate mosaja ngakibano ko goro mwana yiga ay kwa kiro obisa ko taere osaja ko komutigirare agoti yo igo jigo kwana abatenga ya kwana muna diwa kwana te ngibona to kwana kwa kwana ngari okibo wajana gere jengorarande nano ruwasa ko tori mosaje osaje monene yani ukarase ko saigo otari jina kwana na kwana bana aje ko mokwane yake otira mokwane ra motawiki samaki mukunje angali na muragani mwami azura baba biro na rosa ko je kunjanga to baba ise bogo iteka omongo na ro moi boli onde oyo koroko kamisivu kwana kora kungu kwana bali communication imbuyere lakini wano tari communication yende gaitete ona communication iwa ntia bangi awaera ni bora bumbu ya bore lakini dai wara ni bone boga itete bonda yani no batanga bono linda ye bono gaki yani njema ete ngoja nabo kumia iwe koli ayana na mangana ali arenge eri na bamurabaye eri abataranga injema nyete amangana moko nyagokorabu asema yomo sangererekano angikeire gakitiga gomano yararo ayamanara okorkuwa ani inivoro budi oyera abatebanga. They give a lot of freedom and a generous stay.
aruwe to gosibore omwana na garoka agenda arabuge kirani nonyene gukio ni mataiko muhori omwana na garoka agenda oboiri aratige sukuru taiko muhori aruwe to gosibore boisaine omwana yaroka gonya nonye saine aino turokia banga mari yogokima yare ne ngirene kyarengo ande roka mare tere sukari na sukari yetanya konyara gore muna bane kine tirigori igo boga kabo jigokwana aga lakini maja ndege oyo waro moga koyo agwa sareka ngori igwa sareka oyo gotara muna gotara ka nyori ninki elio mongiro manyirenga aise ko mabekere kaviu sukari takara diki kara nywe sukari polisi nate abanga koreno muruire bakakwe ngendo keraisi ora mwana ore ko mwana kera omoga ko tabi ngono rinde tokara kibono rinde na bayati ekire ko bagire kyo ko makara kote okora raisigo iwo yere taigo kumi ya taigo chari ngangi chiarenge ande ngikita keire kwaba oyo nanyana abana bana bari bakatenga matanga lemoni oyo ora nere ande bakora taruwe batinga baba no kabwate kabonto mini baba kamina mini yani kagotenga yani kwabwe kanali wotiso naye gwase kayo gwaturungana oyo abana baye bari kuruwe sabageni raba abojo temnagasieri wama tena kingana ko jalingo ko banga yani indicator mwana taika yarora na batari ringo mwana moro ki indicator oko moriyo liweka asensi danger oruona kogenda oyo bana bahere baikora indicator igaro irita maiso yorone kiara ayo yani ojiko madera ki kana karansa hari ngoja nemba amunje tinko genda ona amino mtengo jandore asikanira kana diki yara gare aleli reunali kana lia bakoli taigeti aba be kweli lakini aba yaso gotomwa asenagere ando ko motomo taramwa wako kolia ya wajenga na kwa mune juma yara wono igotire 2 minutes. oyo wa Maria senga jiza chaelire authoritative parent barabuwa ngoliso ni wale na abana babo barabuwe discipline na bere yeri ya Biblia dalira isi konyora abana bo moyo yoyo bali ni boro udia sema kwa na Yesu kuru wasema kwa na yeke nyoro kwa abana baye bayibirige tukyo monto dalira isi ekiagerere obogambe bwaye na babo begete buya erekebe iyago kyoka serieta ereta ablo mwana ngamo kwanere ngoji kwa matebi nganondi ginkobore igaga madenga kora koli yombore otense ama kweli na korateki naro ereta likuwa berereka eno mwezeka kwa madenga nyana munga chwarego aga chwarekemo tingo irabesa ntumbe sukuru nago kuna wakara mekono wono chwarekemo naenda Bible ya babarabuo iko bakukaraza barekemo yani onye no mwana wae kuchibesa kosuno mongi no mwa shopping kosuno mwaka rana mongi nataje kotanga na njera ajikobali na ile ngakwa shilingi 200 ndio watenga ne limoni wana 200 ngichira wakara wana mkata 500 na 500 wako pesa barabuo sukuru elibana jabako iro mwana ene mongi natana korongate lenga esukuru ego korangeria na okogenda university era korangerie to chencha ata chenchi kotembuga yara agenda kibaza kirabora ngikyalengo transport Mombasa maati achikwa kesa ubake kyenyomba ate alenga yaye kosi ikero bosongo chenchi goja kisi mongana naja kisi na university wano kulinga ndikwa soma roro okara na university apwani na university ana bano ikagupwani anyaraba kosti matebinga when I remember you I don't do what wano kono kotoma jibasanga ne kyenyomba wano kotoma jibasanga ne kyakoragera akamba ete nyomba akamba anataka ndolenga na masomo matakana diki emiaka ne kwa wakanda graduation
wateruma mama naye buyoka ando mwali watoka naye buyoka oregeti mwana kwachukua itakora tiki wana naye be careful, be responsible asa abana bao egento oro chikego chikosaria no mwaka kago kwane egento igwera abarende naende nonde nare abagaka mbasigeta abana abaiseke ogo kwana no mwana wezeke mangende chinjenjingo agati mwaka nena hati ninetio monumuna amareke benoka mwanko gozarora abana erinde koroka ane kuwata ebisa kwibe bigwete so abongina musaja naye goko igwo mongina batanga mwaka mwatera yuari iseteri boya naye bwata yuari togonya erinde abana baba ya eliyo kabarase kenyoro omondo danga abana bayambare kenyoreke abana banyare benaba ya haleluya mwana nabasesenia biyamana soma ntegera Yasa itomo ya biyamana singe jogwa kwandra manentu asichichi umaibere magara tuamenyere mamisha no ko alikuwa singe njio gotamanya nganingi kira samaliko tuamenyere ngakara tuamanyira manganaya ono nainde tuligo jigototiga tokorebu nakonya tunarete ekiagara konya gombe tinga turoji kyama nganaya ntura yenyora wana kara tu yenyore tuasabiro tokonya tiabeka sebi korwa na mangana itekira seke nyoreke wana nenya sawo korari ngane elimo elindoro kyangana ya gwato tumete na mangana tu arata ta na yao nonde bwensu bwometio motu wana data nikora na Abrahamu neji amate chiabo lilibo metie likamano kabakalimera nonde bwensu bwometio motue wetera sama ngana itekira sege tunuweke amana nari mano ke egere bali merase nkirende yonsi omanane urarare yera bagwenere wano wanja kwoti okoreke elinde kabarabe bakona kweligaligya onde taenene na goisane kanga sare mbuyare korende kirayo metukatuke twensi toja sore ekero kweli botuwa onto chago sira onde to kero tole kwa kare na kare kama mona into twensi na kugo sabasi eso yoro motorio ito